Saludos desde Colombia a todo el mundo, con esta canción que nace del corazón. Perdonen si con mi canto les interrumpo, les pido 3 minutitos de su atención. Les quiero contar del valle y de la montaña, de cómo se ve la siembra color marrón, de cómo huele mi tierra cuando la baña, goticas de agüita fresca que manda Dios. Mi tierra santa me dijo que les hiciera la invitación a la parranda, ay, para que cantemos juntos con mi acordeón. Por el carnaval que hay en Barranquilla, por esas bonitas ferias de Cali,